Na Sindicato spa. Tambe e di dos grupo di studiante a tuma despedida di nan famia, amigo y conocirnan rumbo pa sigui nan estudio avansa na Hulanda. Y den internacional, democratanan tin un candidato pa vicepresidente p'e proximo eleccion na Merca. Kamala Harris a scoge e gobernador di Minnesota como esun cu lo goberna hunto cune p'e proximo periodo 2024, 2028. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Nos no kier pa e impase aki afektá e pilar ekonómiko prinsipal di nos pais. Asina Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes a ekspresá na e representantenan di e taksistanan den un reunion huntu ku Minister di Turismo Dangui Oduber i tambe Minister di Finansa Xiomara Maduro. Prome Minister ta indiká ku kier skucha e banda di medaya di e grupo di taksistanan i kon eksaktamente e impase aki a kuminsá i a eskalá den e forma aki. E mandatario ta subrayá kon e reunion a bai huntu ku e grupo. Awe nos a reuní ku representantenan di taksistanan mirando e situashon aktual ku tin di e impase entre nan i Minister di Transporte riba maneho pa loke ta trata taksista. Espesialmente mirando ku a bai na puntonan stratégiko ku ta afektá nos turismo, Minister di Turismo, Minister di Finansas i ami a invitá nan pa nos skucha nan banda i nan preokupashonnan. E reunion a bai den bon ambiente, nan a trese nan puntonan hopi kla dilanti, nan a trese posibel solushonnan tambe rasonabel bo por bisa padilanti, na forma hopi respetuoso i nos ta apresiá esei. Nos lo trata esakinan tambe pa nos skucha e banda di Minister Ursell Arends, zodat nos skucha tur dos banda di medaya, p'e ora nos mira kon ta e mihó manera pa sali for di empase akinan. Importante pa señalá ta ku Aruba ta den rekuperashon. Nos a traha hopi duro, nos tur komo pais, pa nos por a rekuperá despues di pandemia. Nos turismo ta e pilar ekonómiko mas importante, e ta e pan direkto, no solamente di taksistanan, pero di miles di rubiano. I nos niun no ke perhudiká nos turismo. I den interes di turismo, den interes general di pais Aruba, nos tin ku buska un salida di empase akinan. Pero reunion awe a bai den bon ambiente. I asina e protesta di parti di e taksistanan a transkurí durante dia di awe. Den oran di mainta e grupo di taksista kontinuá ku nan protesta pafor di bestuurskantoor. Ronny Gomes, representante di e grupo di taksista, a komentá ku e reunion ku minister di Transporte Ursell Arends no tabata unu largu. Tabata uno largo, pero tur cos a keda mescos y no a yega na un solucion. Protestanan a continua cu e taxistanan a cera waf y aeropuerto. Segun un señora taxista, tin 465 taxista cu ta protesta y mester dialoga y yega na un solucion. Nan ta elabora mas. E meeting tabata largo, bo sa mes por a wak un con mi por bisa nan tur cos a keda mescos. Ok? E unico cos ta nos tin un meeting bek dia dieseis pa decola. Dieseis tur cos a keda mescos, el a haya hopi mas informacion. Amba trata di bis'é web bo te at least on hold y nada bay figor, e ta keda riba su punto di bista tur cos ta keda asina pasobra e MB no ta bini na figor dia di prome di september, ma e otro cosnan si cu por bini na figor mi no ta ta eens cune. Anto ora ey e di el haya mas informacion di djesey ma tur cos a keda mescos, e ta keda para riba su punto di bistanan. Mi ke pa bosan sa ki bosan ke hasi. Ma awor aki si bosan ta sigui of nos ta warda di dieseis whatever. Mi por kere nana diskuti diskuti anto bo ta kere riba bo palabra ki mi ta kere hasi nan. Si bo ta kere riba bo diskuti riba bo palabra mi ta bisa bo hinka tiki awa den biña pa drecha kos anto bo ta kere riba bo palabra ki bo ke pa mi hasi. Kere si den nan te maña mainta? Bo komprende? Ke mi a pese mi ta bole bisa. Ma bis'é, Nos tin ku bin efo, bin duna bosan kontesta. Kiko bo ta bin? Bu dami algu riba pretu ku blanku, bo ta want'é on hold òf nò? Ta persistí nò? E no ke pèrdè na hold, pasobra e no a bin na vigor. E otro parti ku mi a bringa kuné, ku bo ta trese konfushon den taksinan, Bu ta at least on hold, nan no ke. E di laña hopi informashon, nos ta digoliá ainda, mi di mi ta bai pafó, ma esaki ta berdad, mi tin ku bisa berdad, mi bo bai gaña bosnan algu. Amen, nos no a yega na akuerdo, ta keda na bosnan kiko bosnan ke hasi. I revoká lokual ku bo a just trese padilanti komo MB i den den lei tambe di e Ministerio Beschikking tin varios kaminda ku lokual ku Ursell, Minister Ursell a hasi no ta korekto. Anto no mester dura asina tanto di ayera, e taxistanan tur ta akinan y ainda nos no por yega na un solucion. Dus nos ta gewoon rabia pa cu e situacion y ya na un dado momento bo tin cu cuminsa para stret pa nos por logra pa e revoca locual cu el a trece cu nos no ta mee eens, pasobra niun rato el a dialoga Cu nos niun por ta totalmente full for di ordo, esaki no ta e manera pa bo tin cu deal cu e taxista. Mi no sa, bo no por papia di cinco, nos ta 465 taxista. Dus mi ta kere cu uno bo tin cu sinta y dialoga cu nos prome, djey bo tin cu a base di esey bo ta bay sinta hunto cu Parlamento y trece esey padilanti, pero prome bo tin cu dialoga cu anos cu ta taxista. Cora bo no, e coke ta hopi importante por ta tin hopi hende no ta comprende cu mi por a wak riba Facebook hopi hende nos como taxista hopi biaha nos no ta wordo nos no ta gusta den publico, pero imagina bo un di nos Dios laga cu esaki no pasa cu Nos a haña un aksident pasobra nos ta bintikuater shete riba kaminda. Nos bida ta hopi bulnerabel. Anto nos ta haña un aksident, anto just bo ta kita e vergunning pasobra e persona no por traha mas. E persona tin hipotek, e tin outo pa paga, e tin su famia pa kria. Anto bo a kaba na nada pasobra nunka, nunka, nunka niun gobièrnu di Aruba no a zòrg pa tin un vangnet pa por vang e taksistanan. Anto esei ta hopi tristo. Mientras cu un grupo di taxista a keda na bestuurskantoor wardando representantenan cu tabata paden sali for di e reunion cu minister di Transporte Ursula Arends, un otro grupo di taxista a sali rumbo pa aeropuerto y blokea e entrada banda di e rotonde manera cu a palabrá. Aki nan ta caminda cu Telenoticia a capta e siguiente imagennan. Mientras tanto cu e grupo di taxista pafo di bestuurskantoor tabata wardando pa haya un contesta di minister di Transporte, Ursula Arends, den un caravana un otro grupo di taxista a sali rumbo pa aeropuerto pa asina cumpli cu loke nan ta bin ta bisando desde ayera, cu lo blokea trafico riba e tereno di waf como tambe entrada di aeropuerto. Aki nan a blokea e fluho di trafico caminda manera por wak, Turistanan no por a yega te n'e parti paden kaminda e departure hall ta, komo tambe vários turista ku a hür outo tampoko por a yega n'e car rentals pa hasi entrega di e outo. Ku e blokeo aki, vários mester a laga e outo di hür riba e asera n'e entrada prinsipal di aeropuerto. Asina mes, vários turista a deklará ku nan ta sostené e kousa di e taksistanan. We're in support of you. Yes, we are totally in support of you. We we love Aruba, so we want fair wages for our taxi people. Absolutely. Un señora taksista ta kompartí ku Telenoticia pakiko el a uni na e kousa i no ta konsiderá e blokeo aki algu malu, sino e ta mas bien pa haya oido i solushon. E no ta e no ta wòri, e no ta wòri, pasobra e ta bon pará, si e bai o keda e ta keda bon pará, pero e no ta wòri ku nos, ke men a nos sin famia. E ta baha fe di abalamentu, e ta haya misa kiko, misa kiko ku misa kiko, e ta haya miyones. A nos ta baha, nos ta keda mene un raton sin plaka, nada, no. Nos haya informashon tok di e resultado di e reunion? Nos a haya informashon, pero despues di kuatro ora e gai no kere, no ke dobla. E ke mene, e ke bin te dia dieseis. Paki bin dia dieseis? Awa un kos mi ta bisa, unda nos primer minister ta? Unda Danki ta? Unda hende avp nan ta? Niun hende te awe di mep ni di avp, ni un hende ei riba nan por a baha sikiera bin bisa nos bon dia. Nada. Nada. Unda nos primer minister ta? Pakiko no ta sali afo? Papia ke homber aki? Pakiko? Anto awor ku nos ta blokia aeropuerto tambe ta malu? Tambe ta malu? No. Ami ta buska pa patrimonio di nos famia. Pasobra ku e vergunning kiti ku mi kasa haya no. Unda por nada ku abogado Ruiz nan a bai tempu Otmar. Otmar a kit'é fo'i mi kasá. Mi kasá a kore un par di tempu ku el a muri. Bo ta kere ta hustu? Hòmber paga asina hopi plaka pa el a haya el a na abogado. No! Durante conferencia di prensa di Sindicato di Polis Aruba, Presidente Rodney Solognier a tuma nota y a haya algun keho for di nan miembro cu e agentenan policial cu ta ta na e werga di taxistanan ayera no a ricibi suficiente alimentacion mirando cu ta un dia bastante calor. Presidente Solognier ta haci un peticion na e gerencia di KPA pa evita esaki sosode un di dos biaha y pa futuro lo mester ta bon prepara pa e tipo di actividadnan aki. Ayera, manera tur hende sa, nos amigonan taxista tabatin un sorto di welga dilanti bestuurskantoor y nos a bin comprende cu hopi colega tey y nannan di mainta trempan. Nan no haya chens pa haci nada, nan a wordo gara off guard manera di bisa pa bay na e punto di cocolishi pa eherce nan trabou. Hopi di nan no a come, hopi di nan no a haya chens pa nada, yega einan y a keda einan stand by te cu atardi laat. Durante e dia, niun hende por a movilisa pa niun parti, nan mester a keda e bounan sin por haya un, laat ons pone asina kinan, un boter di awa pa nan refresca e momento cu nan ta einanan pafo den e solo. Y a bin comprende cu no ta tin budget pa cu esey. Y mi ta kere esey ta un tiki bergonsoso. Nos mester ta prepara pa cualkier evenemento, cualkier cos cu por pasa cu nos coleganan. Paso con cu bay con cu bin, e solo ta cayente y un dehydration por ta un problema tambe pa cualkier colega y bone. Dus nos ta pidi encarecidamente tambe pa cu e bedrijfsvoering por haci su trabao miho tambe y asina ey e coleganan por wordo miho trata pa cu esey. Y ora nos bolbe presidente di parlamento ta splica e motibo cu parlamentario Benny Sevinger ainda ta miembro di parlamento despues di e sentencia. Nos ta back aki un rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Bo ta imaginá ku asta ora bo pèrdè, bo ta gana plaka kèsh? Stellaris Casino ta duna bo e Big O. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente danki pa keda ku nos. Den un entrevista ku presidente di Parlamento di Aruba señor Edgar Vrolijk a toka e topiko di parlamentario Benny Sevinger. E motibo pa ku e topiko aki? Pues, manera ta konosí e parlamentario aki a risibí resientemente sentensia di hues i tòg e persona aki ta sintá den Parlamento di Aruba. E echo aki ta pa motibu ku den e leinan no tin stipulá ku un persona ku ta sospechoso òf ku a risibí un sentensia no mag di sigui praktiká su trabou. Presidente di Parlamento di Aruba ta amplia ariba e asunto aki. Mi ta kere e kaso di señor Zivenga ta un kaso esepshonal den Reino. Sigur ora bo wak hermana Isa por ehempel Sint Maarten ora ku un parlamentario haya su mes den dado kaso nan tin reglá den nan konstitushon ku den dado kaso ke bira verdachte mes e persona aki ta bandoná sala di parlamento i un otro persona lo un otro parlamentario mester por kohe su lugá. Den dado kaso na Aruba nos konstitushon no tin esei. Den esei bo mester dos tersera parte a purba, hasta purba lanta un komishon pa atendé ku esaki, pero no haya koperashon en apsoluto aki den e parlamento, unda ku bo sa ku nos djesun bisa di koalishon no lo por pasa un nunka un kambio di konstitushon, unda ku mester dos tersera parte i den dado kaso akinan no ta tin koperashon en apsoluto di oposishon den e parti aki. Esei ta e kas di Benny i naturalmente Konshon ta bisa bo ku tanten ku e ta su e ta su vònes ta onherroepelijk, den dado kaso den dado kaso akinan e no ta onherroepelijk, den dado kaso el a bai kasatsi. E momento ei ta hasi ku nos no lo por bisa ke tin ku sali djiki den i tin ku keda e trayektoria komo parlamentario ku ta di lamentá. Pero trobe e ta keda na Parlamento di Aruba hasi e kambio ei i tanten ku nan no hasi e kambio ei den un futuro kalke hende ku bira un verdachte, kada ken ku wòrdu kondená mes ku kana ful su proseso, bo no por sak'é djekenen tensei ku e mes tin e desensia di bandoná sala di Parlamento i tuma su retiro. A lanta un komishon di integridat pero e no a haya e kandidat di miembronan pasobra aki den bo tin djes miembro i kandidat di miembro mester di oposicion tambe y si bo no tinie bo no por sigui kesey y naturalmente un di e motibonan tabata ta cu kier a trece e cambio no solamente bin cu e e cama codigo di conducta pero tambe kier a bin cu cambionan pa locual ta concion dos tercera parte pa busca un manera cu personanan cu ta verdachte mester por bandona mesco cu ta conta pa minister pasobra awor ke bo tin un ley di e integridad di minister ora un minister bira verdachte e tin cu bandona su funcion. I den e kaso kier a hasi algu similar, pero no a haña koperashon di esaki pa lokual ku ta di oposishon, pasobra naturalmente bo mester dos tersera parte pa bo kambia e konstitushon i esei no ta e kaso i ta p'esei ainda señor Stivenga ta sinta aki den. Mas aki un rato e di dos grupo di studiante a sali rumbo pa Hulanda pa sigui nan estudio avansá. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi en Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Televidentes, awor ki nos ta para banda mi amigo Gil aki pasobra e ta un persona ku semper nos ta topa akinan gozando ku studiantenan. Kon bai awe? Kuantu hende bin awe i kuantu studiante bo ta ferwagt mañana? Wèl, awe bini 58 hende, 58 studiante. Tur contento, tur a bay bon, tur a bay bon, niun no a perde nada. Ya, esey ta importante. Y mañan ta bin un grupo mas grandi, keda debe bo si cuanto, pero mi ta bay laga bo sa despues. Pero en todo caso nan tur ta bin sano y salvo y mañan nos ta spera cu nan tambe bin cu bendicion sano y salvo tambe. Sigur, asina mes, y bon weer tambe, e solo, Bon, bonito weer, si. Asina, danki, danki na mi amigo Gil tambe cu nos a cera awor aki e promo pa nos sa cu nos ta bayendo cu e segundo buelta. Cu nos studiantenan cu ta yegando mañan cu Dios ke. Leu f'e cas. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. E aeropuerto di Aruba ta druk cu famia y amistad nan di studiantenan cu ta bayendo studia na Hulanda. Manera tur aña e grupo grandi aki ta cuminsa un etapa nobo di nan bida profesional y sigui desaroya nan mes den nan estudio. Nos di Telenoticia ta presente pa captura e momento dificil aki pa famia, pero sigur un momento bunita tambe pa studiantenan aki. Awe tardi nos a bin pa di dos dia tras di otro aki na aeropuerto unda nos a bin despidi y yama yo tambe na e studiantenan cu ta saliendo rumbo pa Hulanda pa por sigui un estudio avansa. Mas cu claro, como gobierno nos ke duna sosten moral, nos ke inspira, nos kier motiva, nos ke duna support y ta pe razon ey tambe nos akinan, aki rato nos lo hiba un speech tambe pa desea nan esaki y asina por motiva nan tambe pa den e trayecto di tres of cuater aña cu nan ta bay, Nan lo por hasi nan máksimo esfuerso. Nos sa ku e mayornan lo keda tristu atras awe ta dia ku nan ta habri hala i laga nan yunan sigui ariba nan propio, riba nan mes den e kaso aki. Pero sigur ta pa un bon porvenir. I desde aki nos kier deseá nan tur tur klase di éksito i ojalá una bes ku nan terminá nan por bin Aruba bèk i yuda nos sigui desaroyá i engrandesé e pida baranka Aruba aki. Hopi éksito na kada un di bosnan. Hasi boso bèst. Nos ta keda na espera pa bosonan. Awe nos ta barka e di dos grupo ku ta bai pa ta bai Hulanda den e buelo organisá pa Departamento di Enseñansa. Despues di hopi trabou duru di nos koleganan di Studiefasiliteiten, awe eksitosamente nos ta spera di por deseá e muchanan aki, e hóbennan aki hopi éksito, hopi perseveransia ku nan estudio na Hulanda. I nos ta spera ku anan i tur e otronan ku a bai ku un Aruba Lening òf ku ta bai riba nan mes pa studia, ta duna tur di nan banda sa di buska otro ora nan tin mester i kòrda ku na Hulanda kas di Aruba ta na nan servisio i semper nan por kònta riba nos tambe. Tuma kontakto i buska bo informashon si bo tin mester. Éksito! I forsa na tur e famianan ku a keda atras por ta un tiki tristu, nan ta bai ku un meta. Nos mester stimulá nan, yuda nan pa kumpli nan meta. Den nomber di Aruba Airport, nos ta hopi orguyoso di wak un otro grupo di studiante biahando pa Hulanda pa bai pa nan goalsnan. Dus nos ta desea nan hopi éxito, the sky is the limit. Hasi boso best y nos ta warda boso bek na cas. Mi nomber ta Lindsay Zimmerman, mi a cabi caba estudio na Universidad di Aruba, awo mes mi ta bay studia na Den Haag, mi ta bay haci International and European Law. Well, m'a cuminsa busca tur e lugarnan di compras na Hulanda, m'a busca bank accounts caba reken mi DigiD, mi Duo, mi Aruba Lening. Bon tardi, mi nomber ta Jaruel Ignacio, mi a caba Colegio EPI y awor aki mi ta bayendo studiando International Communications Management na Fontys Eindhoven. Mi tin tres sobrinanan, nan tur tabata yorando y mi tin un par di prima y primo tambe. Manda un saludo pa nan, nan ta mirando bo den momentonan aki. Hi Jasonin, Jamie-Lee, Jadeline, Shane y Kylie, I love you guys. Mi lo bisa don't worry, do your best, like do your absolute best cu abo mes ta sinti bo por haci and it's never too late, you can always try again, anto yeah just do your best and be early, be early. Semper tene bo meta den mente, no laga otro cos bo sa kita bo for di bo path y tambe have fun pasobra bo ta bay pa have fun y pa bo caba bo estudio dus bo tin cu tin tur dos un balance di tur dos y ya nunca lubida bo meta y cuara bo famia tambe. Well, mi conseho lo ta sky's the limit, nunca no give up riba bo deseonan, reach for it, si bo kier bo por hañ'el al final, tur cos ta den bo mannan. Y aki un rato nos colega Andrew Vrolijk tin un recap di e participacion di nos atletanan den Weganan Olimpico na Paris, Francia. Y den internacional expertonan financiero ta preocupa y ta hasta teme cu economia di Merca por experiencia un caida substancial. Tur esakinan y mas na caminda. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6 y 30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis Hair Filler System with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis Hair Filler by Garnier. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida. E bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y nos colega Andrew Vrolijk ta cubriendo e trayectoria di nos atletanan di Aruba na e Weganan Olimpico na Paris, Francia. El a haya oportunidad di entrevista hefe di mision Camila Dammers, cu tin e ultimo informenan di nos participacion di nos atletanan den e competencianan. E segmento aki ta presenta pa Setar NV y tambe Alianza Frances di Aruba. Adelante Andrew. Weganan Olímpiko Paris 2024 ta presentá pa nos kompania di telekomunikashon Setar NV i Alliance Française. Y televidente, nos cobertura ta continua aki mes na Weganan Olimpico Paris 2024 y esaki ta wordo treci pa bo door di Alliance Frances di Aruba, como tambe Setar NV. Awe hunto cu nos, nos ta bay tin entrevista cu chef di mision, Camila Dammers. Awe nos ta hunto cu Camila. Camila, sigur ayera a conclui cu locual ta trata di participacion di tur nos atletanan, seis atleta aki mes na Weganan Olimpico Paris 2024. Como chef di mision, con e sentimentonan tawata inicio di e Weganan Olimpico y awor aki Ainda weganan ta tumando lugar, ainda falta e clausura, pero ya caba nos atletanan a termina. Sigur cu si, nos a cuminsa eigenlijk cu Philippe na e subsede y mirando cu e weganan ta hopi druk, bo nunca sa si bo lo por bay of no. Semper deseo ta ey pa bay, pero nos mester wak pa tur cos ta in orde kinanan. Y asina nos a logra bay wak Philippe e dia di tiro, bin bek nos a haña landamento, natacion, Mikel, Chloe, Shanaya tambe akinan mes y ya finalmente nos a bay Marsella tambe. Caminda cu nos a bay pa un dia, nos a resulta di keda dos dia. Dus eigenlijk nos ta contento cu nos a logra di yega na tur e atletanan pasobra con cu bay bin ta seis na tres diferente ciudad eigenlijk. Dus di e parti ey mi ta contento cu nos a logra. Y ya, overall e prestacion ta ta bon mi ta kere tambe. Ora bo mira bek na por ehempel Châteauroux, caminda cu Philip mes a participa, su participacion mes pa bo persona experiencia esaki? Si, mi ta kere como atleta nunca mi no a mak medio deporte tampoco, dus ta hopi interesante pa bay, pa wak e competencia, pa siña di dje. Ya, bo ta sinta banda di hendenan cu sa un tiki di deporte y asina eigenlijk bo ta djis purba siña pa bo comprende. Y mi ta kere overall, manera mi a splica, el a cuminsa un tiki slow, pero e ta ta contento cu su final. I ya, esei ta loke eigenlijk ta mas importante, ku e ta satisfecho na e manera ku el a kaba. Sigur un dje kompetensianan ku nos a bai mas, òf e un dje venuenan ku nos a bai mas ta na La Défense Arena, kaminda ku natashon a tuma lugar. Nos a bai durante entrenamentu, nos a bai kompetensia, nos ta tin maskulino i femenino. Pa bo mes komo shèf di mishon, 32 lugá pa Chloe Faro, 26 pa Mikel ambos evento. E sentimentonan, kiko ta boso pensamentonan mes di parti di Komité Olímpiko? Sí, mi ta kere kon ku bai bin bo ta expect un bataya fuerte, bo ta expect temponan serka, pero nunka mi a pensa ku nan ta bira asina serka. Dus mi ta kere bo ta papiando di milisekonde, pero mi ègt no a pensa ku ta ègt, nan ta hopi stacked, por ta bo tin 28, 30 hende ku den un sekonde anto bo ta bisa ya, ta e kosnan chikito ta bin hasi e verschil, dus mi ta kere ya e ta interesante pa wak kon serka nos ta, anto era ya ta keda na kada atleta tambe pa wak ta unda bo ta bay gana e milisekondenan ei pa asina ya otro siklo si nan ta sigui nan por mehora esei tambe. E eksperensia pa mira Aruba haya su prome diploma olimpiko? Wel, sigur ku si, nos tawa Ethan a kuminsá den djesdos, djestres, Nos ta tin, ya, e expectativa ta mas o menos un top dies. Dus nos ta sa cu por ta tin lugar pa improve y manera nos a cuminsa bay halto, nos a cuminsa na boek e treinnan pasobra nos di si historia ta bay pasa nos kier ta inana, nos kier ta ey pa apoye y asina nos a bay cu un grupo mi ke sa di seis persona for di Paris pa Marseille pa apoye. E dia cu nos a yega no tin biento, dus ey tambe ta parti di e deporte ey, e cuestion di pasenshi, el a yega e dia ey, bo sa. Pa e drenta den e top dies, pero ya, e ora nos a keda un anochi, siguiente dia bo ta wak e ta bateá i atrobe bo ta wak ku e nivel ta asina haltu meskos ku den tur e otro deportenan. Eigenlijk tur hende ta huntu, huntu, huntu i na final un hende ta sa di dilanti i den e kaso ei e ora el a keda na di kuater lugá segun mi ku ta pone na na ocho overall, nèt bon pa un diploma olímpiko. Dus ya, esei ta. E prome fase, ami me tabata den reunionnan cuatro aña pasa cu nan ta plania pa binti 28, nos kier nos prome diploma, ki dia nos ta bay logra nos medaya, dus mi ta kere tin ora bo tin cu get the monkey off your back y den caso di e diploma olimpico nos a get the monkey off our back, mi ta kere e siguiente paso e ora ta bira mas diploma y mas cu claro un dia e e medaya olimpico. Pa Shanaya y Just mes? Shanaya tambe nos a bay dos entrenamento di dje prome cu e weganan, nos ta wak, ya, nivel tambe ta halto, nan tabata 24 participante so, nos a comprende cu den pasado tabata 32, pero ya nan na krempe en un tiki, dus bo ta haya top, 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 y asina bo ta wak batayanan ta fuerte, tambe e salidanan, tur hende ta sali hunto, Dat hopi duru, bahando hopi steil, dus sigur ku si e ta algu hopi spannend. Ma bisa nan segun mi ni ora mi ta kompetí mi ta bira asina nervioso pasobra e ta un tiki eng no. Sí, Kon no, ku e bai ta, bin e e ta ta. un tiki eng. E seronan. Nan ta bahando duru, e seronan, nan tin ku bul'é kai presis, dus e ta ta hopi interesante pa wak tambe. Juist ultimo dia, lastimamente karera nuebe djes ser kanselá debí na falta di biento, pero tambe keda overal na di 33 lugar, ta loke Coa tambe a proyecta den e careranan aki. Sí, mi ta acorda nos a papia cu Just tambe prome dia na Marseille, el a bisa, ya, top 30 lo ta su deseo, y e ta ta net na 33, mi ke sa su carera 5, 6 a bay bon tambe, e tabatin un top finish, e tabatin un number 10, dus tabatin chance cu, ey, e tin dos carera mas, ban wak si e ta logra drenta e top 30 cu ta loke e mes ta ta desea, den e caso cu el a keda na 33, y manera nan ta bisa, e ta, e ta. Nabegá den e 50 free di swimming, esun mas duru, esun ku tin hopi kompetidor, dus mi ta kere kon ku Bebin lo mester ta kontento tambe ku e resultado i e mes tambe ta hopi entusiasmá, mi ta kere sigur ku e lo sigui pa mehorá esei tambe. Seremonia di apertura tin abanderado, awor aki seremonia di klausura ya kaba Komité Olímpiko i bo persona a disidí ken ta bai ta e abanderadonan? Sigur ku si, ya pa apertura vooral ta un grupo hopi chikito, nos haña ocho lugá so, Awor pa clausura nos tin dies luga, nos tin atletanan cu a keda y asina e abanderadonan a bira pa esun masculino Ethan Westra y femenino Shania Howell y asina e coachnan cu t'ey tambe hunto cu e team di prensa, ami mes, tecniconan lo acompaña e atletanan e ora pa drenta Stade de France. Bo palabranan pa esnan cu a sigui nos riba Facebook como tambe Instagram full e temporada aki a mira tur e noticianan y sigui di cerca tambe hunto cu e atletanan. Sigur cu si, mi ta kere un danki na nan tur, nos ta wak Facebook ta ta candela, varios medionan, no esun di Comite Olimpico so, bo ta wak 24 ora, Noticia Cla, 297, Sport Zone, bo sa, bo ta sinti e apoyo di tur banda y mi ta kere esey ta great pa e atletanan tambe pasobra con cu bay bien e weganan ta bin e weganan ta bay, pero importancia ta pa durante e weganan e atletanan sinti cu. Tur e preparashon ku nan a hasi a haña su debido atenshon i nan a logra tambe lokual nan a bin p'e. Masha danki sigur Camila i sigur tur klase éksito pa loke ta resta. Ainda nos tin e klausura i despues nos ta bèk pa Aruba. Sigur ku si, masha danki. I televidente, asina tambe nos ta yega na lokual ta trata e final dje kobertura di awe aki mes for di Weganan Olímpiko Paris 2024. Mañana nos ta bai tin muchu mas informashon aki mes for di Paris. Pero te ku awor aki huntu ku mi kamarógrafo i kolega Noel Werleman, esaki tabata un presentashon di Alliance Française di Aruba komo tambe Setar NV. Bek pa Aruba. Weganan Olímpiko Paris 2024 tabata un presentashon di nos kompania di telekomunikashon Setar NV i Alliance Française. Danki Andrew. Aruba su seleccion di baseball Little League ta preparando pa e weganan di 2024 Little League Baseball na Williamsport, cu lo ta tumando lugar den e proximo simannan nos dilanti. Nos di Telenoticia a invitacion pa asina haya sa un poco tocante e training cu di seleccion ta haciendo despues di bira campeon di Serie del Caribe 2024. Coach di seleccion Elvin Rincones conhuntamente cu algun atleta ta amplia mas ariba nan training. Bueno, ta bini hopi bon. Mi ta kere nos ta wak bek riba un experiencia hopi great mes na Kòrsou. Mi ta kere gana Kòrsou na Kòrsou no ta fácil. Pa mi manera mi ta bisa nos wega mas importante nos wega den semifinal kontra Kòrsou. Despues nos hunga final kontra San Domingo tambe bon partido nos a gana dos sero. Gana e pase pa Williamsport. Hopi bon. Mi ta kere nos ta traha un plan di maneho den entre coach en staff. Nos ta mantene nos mes na esei. Mi a bisa shen biaha kaba na Kòrsou tambe den diferente entrevista. Nos a sali ku un plan di maneho pa saka Sint Maarten promé i pone nos tur nos tur nos sèn, tur nos bèt riba e wega di semifinal. Na final di dia semifinal bo tin ku pasa i si bo pasa esei bo ta den final. Mi ta kere mi tin hopi aña den e koki i mi ta kere e wega semifinal semper ta kaminda Aruba ta keda afó. Entonces nos a traha duro pa e momento i nos a prepará pekinan mentalmente riba vèlt pa e wega di semifinal nos ta sharp, nos ta sali friu pero e parti ku a traha mihó e dia mi ta kere ta e parti mental ku muchanan a keda kabes friu bin bèk. Dal un par di trae otro, rond di Almar Marta, nos koe elite y djei nan gana e partido, pasa pa final y gana Dominicana trae un tremendo trabao di Naifmar Angela, dos nada den final y asina gana e pase pa mundial. Si bueno, mi ta kere tur e konan ku nos hasi fout, nos a bai evalua nan bek, nos a traha tambe den coaching staff ku coach Edmar Rincones, mi ruman homber, komo stats coach, nos a tin despues tur wega tur informacion di tur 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 kos, bai wak bek kiko a bai bon, kiko a bai malo y mi ta kere tin par di kos ku nos a bai polish bek. Ma vooral pa nivel di mundial ku ta un nivel atrobe ei den tin team zwak. Ei den tur team ta fuerte. Dus nos mester tin sierto kos ku nos mester keda konsekuent ku nan. Paso hòmber na bas ta kareda, bola innesesario ta problema. Dus kosnan chikit chikit nos bai polish bèk. E treinnan mi ta haña ta bayendo hopi bon. Nos mi ta sinti ku e team ta kla pa bai p'e na Willemsport. Mi ta sinti hopi emoshonnan di orguyo i i contento pero e ta bai ta un cos hopi dushi pa ta einan. Mi lo mi lo mi lo ègt ke boso bin wak nos hunga pasobra ta despues di diestres aña Aruba ta bai anto nos ta hopi felis pa tur e kosnan ku boso a papia ora bo ta na Kòrsou anto nos lo ke boso bin na Williamsport pa bishita nos. I den lo segmento internashonal na New York ekspertonan den ekonomia tin un temor tokante futuro ekonómiko di Merka, komo tambe merkadonan internashonal. Ademas, tormenta tropikal Debby ta menasá ku otro siudatnan di Merka ku inundashonnan, segun outoridatnan tin por lo ménos kuater persona ku a fayesé. Ademas, Kamala Harris ta anunsiá ku e gobernador di Minnesota Tim Walz lo ta kandidato komo visepresidente. I tambe fiskal di Venezuela ta habri un investigashon kontra kandidato di oposishon Edmundo Gonzalez i Maria Corina Machado. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El Partido Demócrata ya tiene candidato a la vicepresidencia y se trata del actual gobernador de Minnesota, Tim Walz. El anuncio lo hizo hoy la actual vicepresidenta y candidata a la presidencia Kamala Harris en su red social X, en la que destacó el pasado de Walz como militar retirado, entrenador, profesor y gobernador, de quien dijo se ha entregado a las familias trabajadoras como la suya. Walz, quien en las últimas semanas había ganado popularidad gracias a sus intervenciones televisadas en las que destacó su carácter extrovertido, será quien acuda a la Convención Demócrata de la mano de Harris entre los días 19 y 22 de agosto, durante los cuales ambos serán confirmados en sus roles. Pero antes, este mismo martes, ambos comparecerán por primera vez juntos en el escenario en un evento de campaña en Filadelfia previsto para hoy. Walz, por su parte, reaccionó diciendo que era un honor unirse a la campaña de Harris y que la forma de hacer política de Harris le recordaba un poco al primer día de clases. Ambos, Harris y Walz, deberán batirse en las elecciones presidenciales de noviembre contra Donald Trump y J.D. Vance, nominados a presidente y vicepresidente por el Partido Republicano. Desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. Un reporte de la Oficina de Estadísticas Laborales en Estados Unidos que mostró la desaceleración en la creación de empleos en el mes de julio, que pasó de 114.000 en lugar de 175.000 como se esperaban, y que arrojó que el desempleo aumentó en un 2%, el más alto en 3 años, desató una ola de pánico en los mercados bursátiles, que se inició en Japón, cuando el índice que promedia las acciones, Nikkei 225, se hundió en un 12,4%, el peor desde 1987. Hay dos factores principales que llevan a los inversionistas a evitar el riesgo. Primero, las preocupaciones sobre la economía estadounidense. Y segundo, sumado al aumento de las tasas de interés del Banco de Japón y los empuja a cancelar algunas operaciones. El miedo bursátil replicó en Estados Unidos, que vivió un lunes negro, cuando al inicio de la jornada casi todos los índices bursátiles se desplomaron, en especial aquellos que agrupan las empresas de tecnología, como Nasdaq Composite, que cayó en un 3,4%, y el conglomerado de empresas de inteligencia artificial Nvidia, que se hundió en un 7%. Inversionistas de todo el mundo vendieron sus acciones y se trasladaron a la seguridad de los bonos. Esta caída se da a solo un par de días de que los índices bursátiles en Estados Unidos gozaran de su mejor momento, cuando la Reserva Federal se preparaba para posibles recortes en las tasas de interés en el mes de septiembre. Para este analista económico, se han tardado demasiado. Y debió haber bajado los intereses un poco en las reuniones anteriores. Van a esperar hasta septiembre. Esto es una presión implícita. Ahora el miedo es a una recesión. ¿Qué es una recesión? Bueno, que la economía, el consumo se desacelere, el desempleo siga en aumento. El huracán Debby ha golpeado la región del Big Bend al norte del estado de Florida, cobrando al menos 4 vidas, según reportan autoridades locales. Se espera que esta formación meteorológica desate durante las próximas horas lluvias sin precedentes, inundaciones catastróficas, así como también marejada ciclónica, mientras avanza de manera implacable hacia la zona continental estadounidense. El huracán se ha degradado a tormenta tropical, pero impactó en Florida como un huracán de categoría 1 de contundencia. De acuerdo al modelo de pronóstico del Servicio Nacional de Meteorología, su trayectoria es hacia la parte continental del estado de Florida y en desplazamiento hacia el estado de Georgia. Las lluvias han generado alertas de inundación en la península del estado de Florida, sobre todo en localidades muy cerca de la costa. Tan solo en Miami se han registrado durante las más recientes horas más de 260 vuelos impactados por el mal tiempo, en retraso y cancelaciones. Unas condiciones de lluvia que podrán prolongarse durante los próximos días, de acuerdo al Centro Nacional de Huracanes. Las inundaciones pueden generar condiciones catastróficas, además de marejadas con riesgo mortal en las áreas del Golfo, así como lo han determinado las autoridades en las alertas que generan. Las interrupciones de energía eléctrica han afectado a más de 200.000 hogares, según la Florida Power and Light. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami, para Telearuba. Fiscalía General de Venezuela abrió una investigación contra el aspirante presidencial Edmundo González y la opositora María Corina Machado, luego de que ambos emitieran un comunicado conjunto en el que González firma como presidente electo del país. La Fiscalía alega que en el texto se incita a policías y a militares a desobedecer las leyes. González no ha tenido más apariciones públicas desde el martes pasado, mientras que María Corina Machado encabezó un acto de masas el día sábado y se espera que hoy envíe un nuevo mensaje. Por su parte, Nicolás Maduro dice ser víctima de un cibergolpe de Estado, alegando que desde redes sociales como Instagram y TikTok se está llamando al odio y a desconocer su gestión. Pidió a su militancia recomendaciones para regular estas plataformas. Entre tanto, la oposición sigue denunciando arrestos masivos e incluso la anulación de pasaportes a activistas y a periodistas. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.